Chini Debbarma somajni mwtwi hai kaisa ter, belai dophano uansuk rinani, sisa rinani, lama phunuknani, tei tabuk khnakha je o kamio tini hai dino oro kebo keboni manwino khoklaiya hwnwi. Bobo kaisa swrwngnani manwi tongo. Karon onek nukha ani kami phaising rogo tini hai din rogo manwi rok khongna thang tini bwthar laio, tokthar laio, ani kamio no Lokhi Puja ni dino a khongna thang tini bwtharjakha. Aboni bagwi no mwtwi onek swrwngna jinis tongo tini mwtwi tini o kami o parao tabuk je 17tomo khaimani borokni je samung, je khaimung, mo chati hai kai pohor wng tongthung, athor kuri hai kai pohor wng tongthung hwnwi ang tini ni dino ama Mailuma ni thani ang diyainai, tei tini dopha ayu kolok wng tongthung, chini dopha athukri wngwi chwngsacha wngwi tongthung, chini dopha teibo agogwi thangthung, chini dopha chwng je uklogo kwlai tongmani, Bhogoban ni shokti chwng nukukya, haiphano Ishwar ni shokti tongo, Bhogoban ni shokti tongo, o Bhogoban ni shokti no chwng nukya, Bhogoban ni shokti sara chwng kuchugo kagwi maya, chini dopha agugwi maya, chini dophano agukna hwnkha khe chini shokti nango, amani shokti nango. Tini hai dino amani thani ang diyainai, chini bwsa bwtwi, chini cherai khwnai, chwng sikha dikha o onek agukjak. Haiphano mungsa jaga khai chwng deraui tongkha. Chwng o derama jagano phekjakma manwi bai kubul tongmano chwng uansukmani jora sokphaikha. Chwng jara somajno chalok tongnairok, deshno chalok tongnairok, chwng thansa khai kuthumui salaiwi chini dophano bahai khe o hamyani yakni bahai khe katiriman chwng ma salainai. Jora sokphaikha, jora onek kesep wngkha. Chini bwsa bwtwi jekhane sekhane tok borwi thwimani hai khe chini cherai khwnairok jekhane sekhane bike accident wngwi, gari accident wngwi thwi tongbaikha. Aboni bagwino tini hai dino amani thani ang prarthana khainai, ama chwngno rokha khaidi, chini cherai khwnaino rokha khaidi, chini dophano rokha khaidi, chini somaj, chini dophano chuba sidi hwnwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tini onek kok khwnalaikha, chwng swrwnglainai, chini agini sri sitino chwng romwi nalainai, chini sri siti kwmai thangkha, o sri sitino phaising chini senior leader borom gwnang TTAADC ni chairman ono salangkha, chini borom gwnang jwkbo salangkha, chwng tabuk chini cherai khwnairok okra rokni sago yakung nangkha khe khusu khulum liya. Age chwng cherai phuru chwng buma bupha bai phwrwngjago, porob phaikha khai, hangrai phaikha khai, chini Lokhi puja phaikha khai, jekuno porob phaikha khai, chwng satrai dub duna naui chini okra chakra rokno chwng khulumo. Tabuk chini cherai khwnairok chwng nukliya. Chwng aste aste chini agini je riti nitino chwng ma romlainai, ma swrwnglainai, kwmai thangma manwino chwng teisa ma khukainai. Aboni bagwino chwng satai kwlaio je chwng phaimani pore, tabuk chini sorkar phaimani pore, tabuk IPFT, BJP, Tipra Motha sorkar phaimani pore norok jotono saimano jara sikkito bororok. Chini kwmai thangmani manwirok, hapung, hatai, twima, twisa, chamung, nungmung, tomung, jotono aste aste khaiwi khukai tongo. Ang abaini bagwino bwskango chini je kwmai thangmani teibo expert jara sinai nungnai mono jara chernai mwtwi hai bororokno twi committee khanani bagwi ang dagi kha. Chini agini TTADC ni PO Binoy Debbarma, Rohit Debbarma songno twi committee khana bagwi, Pherang Debbarma khai bini chairman, mono twi committee khana bagwi chini kwmai thangjak manwi je twima twisa parani bumung, kamini bumung jotono teisa twlwk twlwk khe khukaina bagwi teisa committee khaui chini agi jaga tumnani bagwi. Tei ang bisi kok saliya, tei ano thaising saka je o jaga stage khaina bagwi o jaga mwtwi hai khulai akash ya. Khaimano hai phano jaga tongna nangnai, mo wngkha school mat, jaga tongnai provision tong hakai khairinai ang. Tei o school o satro bwswk jan tong saimaya. O school o jodi no o school ni managing committee, jara committee rok tongnai, jodi no hostel nango hwnkhe hostel bo ang khulugwi rinai. Tei ADC hapang bai chini hapang belai halok kaham. Ang challenge khe saimano. Agini je tong thangnai rok Tiprasa hamkrai montri. Je bosorni simi ADC achaimani, aphuruni simi tabuk jora ongko hisab phaikha kai. Mani, moni digun dikha ang. ADC ni je proposal thangmani, kaisa bono miss khaiya. Pujani kisu din age chairman saheb bo saimano, special bhabe special cabinet achugwi 30 koti sanction khai rikha, chini Kherangbar hospital no extension khaina hwnwi ang aphuru visit thangmani, aphuru ano demand khaio 10 koti taka nangnai hwnwi. O 10 koti taka bo ang budget sanction khai rikha. Tei baki o jaga lama tama tongmani je ano demand khaimani ang jotono sanction khai rikha. Norokni chubamung bai, norokni asirbad bai kam je khainai bini no golti wngno, samung tangnai bini no chaya romjago, je twi khoknai bini no gola baio, je samung khaiya twi khokya bini gola baiya. Samung khaiya khai deranai, mo ang mani o, jodi no samung khaitino dera kha khai, jara ADC prosason thani ang nakar sano, nakar di ano, tei bwskango norokni je chubana nangmani chini Tiprasa rokni bagwi. Ang joto din tongsak chini Tiprasa rokni bagwi ang chubanai, ani Tiprasa ni bagwi khainai. Mwswk sawi ani kok rom mathaka, jotono hambai, Ama Lokhi jotoni nok nukhungno hamari tubui phaithung, jotoni nok nukhungno santi tubui phaithung, jotoni nok nukhungno hamari tubui phaithung, khachangma tubui phaithung, o Tripura rajyo o boyar kwchang tubui phaithung, jati, jonjati, Muslim, Thuruk, Khristan, Jain, Buddhist, jotono chwng thansa wngwi chini bayapcharik kwthar wngwi tongthung hwnwi ang amani thani tei diyaiwi urono mwthaka, jotono hambai, jotono khulumbaikha.